Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Herbal, selamat datang kembali di channel Toko Acep Herbal. Di channel ini, kami akan memberikan informasi seputar dunia kesehatan. Serta di channel Toko Acep Herbal ini, Anda juga bisa mendapatkan berbagai macam obat herbal berkualitas terbaik untuk mengatasi keluhan atau penyakit yang Anda alami. Baik itu penyakit luar, dalam, ringan, dan penyakit berat. Nah, sebelum berlanjut pada pembahasan, alangkah baiknya Sobat Herbal semua mengklik tombol subscribe dan mengaktifkan lonceng notifikasinya, agar Sobat Herbal semua tidak ketinggalan info-info terbaru di channel kami. Selain itu, kami juga ucapkan terima kasih kepada Sobat Herbal semua yang telah berlangganan di channel kami. Pada video kali ini, kami akan membahas mengenai kesaksian konsumen KNC Jelly Gamat. Nama Urim Panjaitan. Alamat Medan, Sumatera Utara. Keluhan batuk dan sesak napas. Anak saya waktu itu berumur 2 tahun. Hampir setiap 6 bulan sekali harus berurusan dengan dokter anak. Keluhan anak saya adalah batuk sesak. Suatu hari, anak saya batuk tak kunjung sembuh. Kemudian kami bawa ke dokter anak yang cukup terkenal. Kemudian, dokter mendiagnosa anak kami. Selanjutnya diberikan resep obat. Terakhir, dokter merekomendasikan untuk diuap. 3 hari kemudian, batuk anak saya berkurang, tapi belum sembuh. 2 minggu kemudian, batuk anak saya kambuh lagi. Kami bawa lagi ke dokter anak. Dokter juga melakukan yang sama. Justru resep obatnya yang ditambah dan diuap. Batuk anak saya tak kunjung sembuh, justru makin parah. Bahkan ketika batuk, ada keluar darah. Aku kebingungan. Tak pikir panjang, aku browsing internet, aku menemukan produk KNC Jelly Gamat. Sangat bagus untuk mengobati batuk. Demi keamanan, sebelum dikonsumsi anak-anak, maka saya duluan konsumsi selama 3 hari. Tidak terjadi apa-apa sama saya. Justru perasaan saya semakin baik. Kemudian baru berani saya berikan kepada anak-anak saya. 3 hari setelah konsumsi, batuk anak saya berkurang. Seminggu berikutnya batuk anak saya justru semakin sembuh. 2 minggu berikutnya batuk anak saya sembuh total. Saya pun sangat senang. Sampai saat ini saya tidak lagi berurusan dengan dokter anak. Saya sudah 2 tahun lebih mengkonsumsi KNC Jelly Gamat dan harus saya stok terus dalam kulkas. KNC Jelly Gamat juga sangat baik memelihara kesehatan kami sekeluarga. KNC Jelly Gamat adalah obat ajaib yang dapat menyembuhkan segala penyakit. Sukses terus KNC Jelly Gamat. KNC Jelly Gamat merupakan obat herbal yang terbuat dari 100% bahan-bahan alami tanpa zat kimia sedikit pun, sehingga aman untuk dikonsumsi dan tidak menimbulkan efek samping. KNC Jelly Gamat juga sudah diakui keamanannya oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM dengan nomor registrasi POM TR 173301471 dan sudah memiliki logo halal dari MUI. Jadi Anda tidak perlu khawatir dan was-was ketika Anda akan mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Bukti pengakuan dari Badan Pengawas Obat dan Makanan sudah cukup kuat untuk membuktikan keamanan produk KNC Jelly Gamat. Mungkin Anda akan bertanya-tanya, apa saja khasiat dari KNC Jelly Gamat? Sebelum menjawab pertanyaan tersebut, saya akan terlebih dahulu mengulas lebih dalam seputar KNC Jelly Gamat. KNC Jelly Gamat adalah obat herbal yang bersifat multi khasiat untuk pengobatan berbagai jenis penyakit, baik itu penyakit ringan, penyakit berat, penyakit luar,
dan penyakit dalam bisa diatasi dengan mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Inilah penyakit-penyakit yang bisa diatasi dengan mengkonsumsi KNC Jelly Gamat, seperti diabetes, stroke, berbagai jenis tumor, penyakit kulit, asam lambung, asma, penyakit benjolan, penyakit ginjal, permasalahan saat haid, radang tenggorokan, kelainan jantung, dan masih banyak lagi. Jadi, untuk Anda yang mengalami penyakit-penyakit tersebut, tidak ada salahnya Anda mengkonsumsi KNC Jelly Gamat untuk sarana penyembuhan penyakit yang Anda alami. Karena tidak ada yang perlu Anda ragukan untuk mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Bukankah testimoni tersebut merupakan bukti nyata untuk Anda? Untuk harga KNC Jelly Gamat dibanderol dengan harga yang ekonomis, hanya Rp155.000 saja. Harga yang sangat terjangkau jika dibandingkan dengan pengobatan modern yang menguras biaya yang tidak sedikit. Bagi Anda yang berminat melakukan pemesanan, caranya sangat mudah. Cukup ikuti arahan berikut ini. Cukup Anda ketik KNC KYT, jumlah pemesanan, nama, alamat, nomor HP atau telepon Anda, lalu kirimkan ke 081 324 731 808. Perlu Anda ketahui bahwa KNC KYT adalah kode produk yang harus Anda cantumkan agar memudahkan sistem kami membaca data yang telah Anda kirim, sehingga proses pemesanan yang Anda lakukan akan langsung diproses. Dengan demikian, barang yang Anda pesan cepat sampai ke tangan Anda. Untuk setiap konsumen setia toko Acep Herbal, kami memberikan potongan harga khusus yang bisa Anda lihat di tabel berikut ini. Untuk Anda yang berada di Pulau Jawa, kami menerapkan sistem layanan kirim barang dulu dan bisa dibayar ketika barang sudah sampai. Sedangkan untuk luar Pulau Jawa, kami juga menerapkan sistem layanan pembayaran bisa dibayar 50% terlebih dahulu dan sisanya bisa dibayar ketika barang sampai. Selain itu, di sini kami juga menyediakan sistem layanan COD atau Cash on Delivery untuk ke beberapa wilayah khusus. Jadi, tunggu apa lagi? Segera pesan KNC Jelly Gamat sekarang juga. Dan pastikan Anda membeli KNC Jelly Gamat hanya di toko Acep Herbal, karena begitu banyak promo yang bisa Anda dapatkan. Sekian untuk video kali ini. Jangan lupa tekan like jika video ini bermanfaat untuk Anda. Dan jika Anda ingin bertanya atau berkonsultasi, silahkan ajukan di kolom komentar di bawah. Toko Acep Herbal, toko obat herbal online terpercaya. Apapun penyakitnya, toko Acep Herbal solusinya.